Nyob zoo tag nrho kuv cov phooj ywg sawv daws txhua txhua leej txhua tus na. Ntawm no kuv yuav los tso txog tus niam laus Dawb Yaj ib txoj kwv txhiaj ntawm no rau peb sawv daws tau mloog thiab. Kuv kuj tsis paub meej paub tseeb hais tias xyov yuav muab koj hu niam laus los niam hluas thiab, tab sis txawm hais tias hu tau li cas los tsis txhob xav li cas es ho zam lub txim rau kuv thiab. Cov phooj ywg sawv daws na, tus niam laus Dawb Yaj no ces nws kuj yog ib tug uas txawj hais kwv txhiaj thiab hais tau lub suab kwv txhiaj los zoo thiab. Es yog hais tias cov phooj ywg uas nej ho nyiam txog mus rau sab kwv txhiaj no ces thov sawv daws ho mus pab txhawb nqa tus niam laus Dawb Yaj no. Nws kuj yog ib tug neeg uas txawj hais kwv txhiaj tau ntau tsav ntau yam. Nyob rau hauv nws tshooj YouTube ces nws kuj hais kwv txhiaj puas tsav puas yam tso nyob rau hauv. Es yog hais tias thaum nej sawv daws ho tau pom lawm es cov uas ho nyiam txog lub suab kwv txhiaj no ces ho mus pab txhawb nqa tus niam laus no kom nws ho muaj lub dag zog thiab. Yog li ntawd txij no mus kuv los tso tus niam laus no ib txoj kwv txhiaj zoo zoo rau peb sawv daws tau mloog tsim kev lom zem thiab. Nyob zoo na, hnub no ces kuv Dawb Yaj yuav los hais ib txoj kwv txhiaj rau tus tij laug Zoov Nuj Txeeg xeem Hmoob Xyooj nyob rau puag teb chaws Amelikas na yom. Es tij laug, cas kuv niam ua, kuv niam thiab kuv txiv lawv ib tug me ntxhais nkauj Hmoob nyob rau teb chaws Nyab Laj no es nyem tuaj mus pom koj hais kwv txhiaj rau hauv YouTube xwb es ua rau kuv lub siab ces yuj plaws caum koj qab lawm xwb os tij. Es hnub no kuv Dawb Yaj yuav los muab txoj kwv txhiaj ntawm no hais fij ncaj qha tuaj rau koj es seb koj yuav teb li cas rau kuv es kom thiaj li yuav zoo kuv lub me siab mus ua noj thiab os na. Kuv Dawb Yaj yuav los hais ceeb toom hais tias kuv yuav los nrog tus tij laug Zoov Nuj Txeeg xeem Hmoob Xyooj nyob rau sab teb chaws Amelikas, wb yuav hais kwv txhiaj sib lwv sib teb ua ntu zus lawm yav tom ntej. Es yog hais tias nej leej twg ho nyiam raug wb ob lub suab kwv txhiaj los nej ho mus pab caum wb ob tshooj YouTube thiab, vim yog ib leeg nyob ib rooj ntuj ces wb yuav hais tsis tau ua ke. Ces nws yuav hais tso rau nws tshooj, ho kuv hais tso rau kuv tshooj xwb, tiam sis wb yuav hais sib teb sib lwv. Es nej xav pom wb cov kwv txhiaj sib lwv ntawm no ces nej yuav mus nrhiav tus tij laug Hmoob xeem Xyooj tshooj YouTube hu hais tias Zoov Nuj Txeeg Channel no na yom. Ces nej yuav mus nrhiav nws tshooj YouTube li no ces yuav thiaj li yuav pom nws, thiab nej yuav tau sau kuv tshooj hais tias Dawb Yaj Channel ces thiaj li yuav pom kuv, es nej thiaj li yuav pom wb cov kwv txhiaj uas wb yuav hais sib lwv tso ua ntu zus lawm yav tom ntej. Es kuv yuav los ua tsaug rau kuv tsoom niam tsoom txiv tsoom phooj tsoom ywg uas nej nyiam kuv Dawb Yaj lub suab kwv txhiaj es nej txhawb txhawb nqa kuv ua ntu zus los txog tav li no. Es muaj nej es kuv tshooj YouTube ib hnub nyem nce ob peb leej lawm zuj zus es ua rau kuv zoo zoo siab kawg nkaus li thiab. Es kuv los ua ib tsoom niam tsoom txiv ib los tsaug hais tias vim muaj nej es kuv thiaj li muaj zog hais kwv txhiaj thiab no na yom. Es nej cov uas twb los txhawb nqa kuv lawm los kuv muaj lus ua tsaug ntau ntau xwb, ho nej cov uas ho tsis tau tuaj txhawb nqa kuv los ho pab los txhawb nqa kuv thiab, caum kuv tshooj YouTube thiab đăng ký rau thiab nej thiaj li yuav pom wb cov kwv txhiaj wb hais sib lwv lawm yav tom ntej. Kuv ces sawv ntawm qhov tshauv los mus hais kwv txhiaj xwb na, es kuv yeej tsis paub hais tab sis lam hais ua si xwb, vim yog muaj kab mob ces kho kho siab thiab na yom. Ces yus ua neej nyob ces paub hnub nyob xwb yeej tsis paub hnub tuag li na, ces kho kho lub siab kawg nkaus thiab es thiaj li yuav los nrog tus tij laug ntawm no hais kwv txhiaj ob peb txoj kwv txhiaj ua si ua ke rau saum fuab saum cua es kom wb ob tshooj YouTube thiaj li yuav lom zem thiab no na yom. Ces tij laug Zoov, hnub no kuv yuav muab txoj kwv txhiaj no hais rau koj na, es thaum koj hnov lawm los thov kom koj ntsib txoj me kev noj qab nyob zoo thiab seb koj yuav hais li cas rau kuv thiab yom. Ib leeg nyob ib rooj ntuj xwb ces leej twg kom yus zoo zoo nraug thiab txawj txawj hais kwv txhiaj kawg nkaus thiaj ua rau peb cov me nkauj Hmoob Nyab Laj no ces lub siab qaug lais tuaj mus rau teb chaws Amelikas tag lawm na yom, ces thiaj li tau los thab nrog koj hais kwv txhiaj los thov zam lub txim thiab na. Es cov ib tsoom phooj tsoom ywg tsoom niam tsoom txiv uas nej nyiam mloog kuv Dawb Yaj lub suab kwv txhiaj ces ho los caum mloog ua kev lom zem thiab yom. Nej yav ntuj teb tiag ne kuv me Hmoob luag lees, tub tus nyob rau ntuj txeeg txom me kev deb, sim me neej no wb ua nkaus lawm ua nraug hais kho siab luag. Npaum li no txiv tub kom nyias ua nraug yus yees rau ib rooj teb, kuv niam ntxhais ua nkaus qa yees nyob rau ib rooj ntug. Mog xyoo no kuv niam ntxhais nyias mus saib rau hauv xov tooj cas yuav pom tau Hmoob tes tub nraug Hmoob Xeev Xyooj es hais kwv txhiaj pas ntsha lus li tau kho siab khuv khuav rau yus tub es ua rau kuv me nkauj Hmoob Xeev Yam no ces nplooj siab yus li plaws los. Nyob qaug hlub txiv tub, kuv niam ntxhais no thiaj tau los lug tuaj sau ntawv es saib kom puas kam teb kuv mog. Nej yam ntuj teb tiag nim me tub nraug Hmoob Xeev Xyooj es sim neej no es ua nkaus lawm ua nraug los rau ntuj sib txeeg lias txom me kev deb os txiv tub, kom nyias ua nraug yus yees tuaj rau ib rooj ntuj mog es kuv niam ntxhais nyias ua nkaus qa yus yees nyob los rau ib rooj teb mog es xyoo no kuv niam ntxhais no nyias saib rau hauv xov tooj cas pom tag Hmoob tes tub zoo zoo nraug li ko. Koj es nyias los hais me pas ntsha lus li tau suab kwv txhiaj kho siab khuv khuav mus tuaj rau hauv Fev ua rau kuv me nkauj Hmoob Nyab Laj no ces nplooj siab yus li plaws los tsis puab cev. Kuv me nkauj Hmoob Xeev Yam no ces li los lug los sau ntawv es saib kom puas kam teb nim txiv leej tub tus tham kho siab mog. Nej yam ntuj teb tiag nim txiv leej tub sim me neej no nyias ua nkaus thiab ua nraug nyob deb luaj li tiag os ntuj teb nim txiv tub, kom nyias ua nraug yus yees rau lub ntuj kag es kuv me nkauj Hmoob ua nkaus qa yees nyob rau lub ntuj tsaus mog. Sim neej no nyob deb npaum ua luaj no es puas muaj hmoo kuv puas tau ntsib koj lawm ib zaug txiv tub. Sim neej no yog muaj txoj hmoo es kuv tau ntsib koj lawm tiag ces ntshe wb yuav muab txoj me kev nkaus tham peb hnub los tsis tau duab hais peb hmo los tham tsis txaus. Ntshe kuv me nkauj Hmoob ces ntshe yuav muab Hmoob Xeev Xyooj tub zoo nraug li koj. Koj nco lub ntuj tshiab dhau los ua lub ntuj tsaug nim txiv leej tub mog. Nim yam tiag niam txiv tub sim me neej no ua nkaus ua nraug nyob deb npaum ua luaj li tiag os ntuj. Teb niam kuv me txiv leej tub kom nyiam ua nraug yus yees rau lub ntuj tsaus es kuv me nkaus Hmoob ua nkaus qas yees rau lub ntuj kag es wb nyob ntuj txoog lias txom me kev deb npaum ua luaj no es puas muaj hmoo kuv tau ntsib koj lawm ib zaug es saib kuv puas muaj hmoo los ua koj tus niam tab zag os txiv tub, yog muaj hmoo es kuv tau ntsib koj lawm tiag es kuv tsis tau koj los yuav thov niag Hmoob xeem Xyooj tub zoo nraug li koj. Koj ib pas no txiv leej tub sim neej no es ntshe kuv niam ntxhais yuav muab leej tub nco lub ntuj qhuav dhau los ua lub ntuj nag ni txiv leej tub tus dai siab mog.